Hola amigos de Pedacitos de Estrellas. Según me habéis sugerido desde el Club VIP, hoy vamos a hacer una flor de loto como estas, pero esta vez la haremos en rojo. Comenzamos. Partimos de 4 botellas de refresco de 2 litros a las que le cortamos por aquí. Con un cúter le damos el primer corte para continuar con unas tijeras. Y como esta, cortamos 4. Con estas 4 partes haremos los pétalos e irán metidas unas dentro de otras. Y tendremos que quitar la boca a 3 de ellas antes de nada, así que esta la reservamos. Cortamos con un cúter a esta altura, con mucho cuidado, de esta manera. Y hacemos lo mismo con estas dos. Las metemos unas dentro de otras y les hacemos unas marcas de corte, procurando dejar el mismo espacio entre todas. Como la mitad hacemos la primera, que será la central, y la recortamos a esa altura. Cortamos la siguiente y comprobamos cómo asientan. Nos queda cortar la tercera equidistante. Marcamos y cortamos. Ahora sí, las tenemos. Voy a marcar con un rotulador los pétalos, con ayuda de esta plantilla que he hecho. Coloco la punta de la plantilla en el extremo de una de las hendiduras. Y marco hasta la siguiente. Así hasta dar la vuelta. Y ahora en el otro lado. Y así lo hacemos con todas las partes. Aquí las tenemos todas listas para recortar. Recortamos usando las marcas de referencia. Primero un lado y después el otro. Y así con todas las partes. Mirad, he repasado los bordes con el rotulador para que lo apreciéis bien. Entran todas dentro unas de otras. Y la última será la que tiene la boca con rosca. Les vamos a dar un pequeño corte a todas de manera que se puedan abrir un poco más. De esta manera. Hasta la más interior. Comenzamos a dar forma. Queremos abrir la base y cerrar las puntas, como en esta que tenemos de muestra. Con cuidado calentamos un poco la base para abrir los pétalos. Como ya sabéis, este proceso se debe de hacer en un lugar ventilado. Cuando hayamos abierto los pétalos, les daremos calor por dentro del pétalo y por la punta para que doble hacia adentro. Y enrollamos la punta. Hacemos lo mismo con cada pétalo, hasta moldearlo a nuestro gusto. Con los siguientes hacemos igual, pero irán cada vez más cerrados. Rizamos hacia adentro las puntas, ajustamos y mirad cómo queda. Y seguimos con el resto. Otro más. Y el más central.
el más cerradito. Ya están modelados. Mirad qué bien quedan. Una vez los tengamos, los limpiamos con alcohol para quitar toda mancha de rotulador. Y con los demás hacemos lo mismo. Vamos ahora con las hojas. Para ellas utilizaremos esta parte intermedia de la botella. Cortamos por ambos lados y ya que la tenemos cortamos en trozos de 2 en 2 por la hendidura. De esta manera. He hecho este otro molde de hoja más larga y la voy a marcar con un rotulador. Recortamos. Y hacemos lo mismo con estas otras 3. Ya tenemos las 4. Y ahora con un trocito de la parte superior lo recortamos de esta forma y será la parte que contenga la parte central. Con mucho cuidado la vamos calentando para que coja forma, para irla curvando y enrollando. Así estará bien. Con las hojas será suficiente curvar un poco más y doblar su base. Hemos limpiado todas las partes con alcohol. Y ahora vamos a cortar una tira de unos 3 centímetros y la recortamos a modo de peine. ¿Veis? Y otra tira un poco más ancha a la que haremos lo mismo. Pero esta será más corta. Calentamos un poco las puntas hasta que se rice un poco. Así será suficiente. Y lo mismo con la otra. Ya está todo listo para pintar. Aquí tenemos la flor. Cogeremos sus pétalos más exteriores para pintarlo en rosa. Mezclaremos blanco con un poco de rojo y si es necesario una gotita de agua. Usaremos este color de base para luego ir oscureciéndolo con rojo. Pintamos y extendemos tanto por una cara como por la otra. Dejamos secar y pintamos la siguiente de igual manera. Con un poco más de rojo pintamos las demás. Extendiendo bien por ambas caras. Con la siguiente hacemos lo mismo. Como con la parte central. Y dejamos que sequen bien.
Con un poco de rojo comenzamos a oscurecer, dando un poco en la base, aclarando y secando pincel para extenderlo bien. Iremos repitiendo el proceso las veces que consideremos necesarias. También por detrás. Y con la otra parte haremos lo mismo. Vamos a dejar secar todo bien. Con pintura roja repetimos el proceso. Pintamos la base, limpiamos pincel y extendemos. Así hasta darle un color rojo fuerte en la base y algo más claro en las puntas. ¿Veis? También con el siguiente, por delante y por detrás. Preparamos un poco de verde, amarillo, blanco y una pizca de azul. Y con un poco de agua mezclamos. Vamos a pintar la parte del embés de las hojas con este color. Y dejamos secar todo. Agregamos un poco de pintura de vidrio marrón. Y mezclamos con la pintura roja existente. Con ella resaltaremos el rojo de los pétalos. Y solo aplicaremos a todos de esta manera. Con otro poquito de marrón se lo aplicamos directamente al borde de los pétalos. Esto hará que resalten más y se diferencien unos de otros. Y lo haremos con todos. ¿Veis cómo queda? Cuando los montemos, resaltarán más cada uno. Utilizando el verde que teníamos, le agregamos un poco de blanco. Con él pintaremos la parte interna de las hojas. Extendemos bien y dejamos secar. Es el momento de pintar los estambres de la flor. Echamos una pizca de rojo al amarillo y con este dorado vamos a pintar los extremos. Y a secar. Una vez secos, pintamos la mitad de rojo, mezclándolo un poco con el dorado. Vamos a dar textura a las hojas, con unas pinceladas de azul, verde claro, verde oscuro, amarillo si queremos, o marrones. Mientras secan las hojas, le damos un poco de amarillo a las puntas de los estambres. Ahora con un corcho como este, le recortamos y pintamos de dorado. Será el centro de nuestra flor de loto. Y con naranja y amarillo le pintamos puntitos. Mirad cómo ha quedado el embés de las hojas. Ahora trabajaremos la parte interior. Con pintura de vidrio aplicamos un poco en la base, limpiamos pincel y estiramos bien. E iremos repitiendo el proceso. Cuando seque, le damos unos toques de verde y extendemos bien. Ya lo tenemos todo listo, comenzamos el montaje. Vamos a doblar los estambres uno hacia adentro y otro hacia afuera, de esta manera.
Con silicona caliente pegamos la primera fila con el rizo hacia adentro. Así. Y la segunda fila la pegamos a continuación con el rizo hacia afuera. Perfecto. Enrollamos la parte central roja y la pegamos con silicona. Y seguimos pegando unas partes a otras con silicona caliente. La aplicamos en la base y lo ajustamos dentro del siguiente. Una vez más. Apretamos un poco hasta que pegue y le vamos colocando un poco los pétalos. Linda, ¿verdad? Nos queda pegar la última, al que tiene la rosca. Genial. Ahora vamos a ir pegando una a una las hojas. Aplicamos una gota de silicona en la base y pegamos la hoja por el doblez. Otra más. Y la última. Para que queden las hojas más sujetas, podéis ponerle alrededor un poco de cinta de tallo como esta, ¿veis? Pues aquí está nuestra flor de loto roja, como me pedisteis en el Club VIP. Si queréis formar parte, no tienes más que enviarme una foto con tu manualidad. Aquí os dejo el enlace. Un fuerte abrazo a todos desde Madrid, España. Y muchas gracias a los que me enviáis fotos, como lo ha hecho Lupe Meléndez desde Minnesota, que nos ha enviado este precioso ramo de rosas. ¡Nos vemos!